się głosą, trzeba by się pani matki spytać, czy pozwoli przekreczkę schwytać. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Boże, dopomóż w pracy w tę sobotę i daj ze swej łaski pogody na to nasze żniwowanie. Amen. Szczęść Boże. Amen. Wejdę, Hanuś, ten snopecyk na błogosławieństwo w Boże Narodzenie na rok cały, a nie zapomnij zabrać go do domu. A jak ze mi zapomnieć? Niech Bóg błogosławi. Czy się przydało co napić? Gospodarzu, Boże, kochany. A może bymyście dali się co napić? Ale te flaszeczkę cościczko cię tak za pazurką, to cię wam się zagrzeje. Tadziku, a idzę, ja pamiętam. A, bo ino chciał tak łoczki. Chciałem tylko kosę spróbować. He, tadziku, słuchaj ze, jak ci spróbował moją chaneczkę, co urodno i robotno, to cię zaraz ci ją do kościoła zaprowadził i nikomu nie dał, a flaseczkę to mo, tylko zobacz. Ja mam do nalania, ale zięciu mój dobry, to ino dam mu. Zięciu? Po kapetce. Tadziku, tyś taki nas dobry tutaj nas taki kuzyn, to trzeba cię usanować. Dobrze go dom? No to wypij, co byś tak dobrze było. A ty, Wojtku, jesteś tutaj najmłodszy, ale krepsza w ciebie to wielko. Zięciu, ino po kapetce. Com gadała? Już? No. Daj tak, chłopaku. Nie da, Wojta, bo mnie do ciebie spać nie da. Hej, to dobrego mązięcio, chyba się wnuków nacegą. Chodź ta do roboty, bo przecież przed wieczorem musimy skończyć żniwa. Panie Boże, spraw, aby to co ostre do ziemi wesło. Pobłogosław całe te żniwa, bo tylko od ciebie jest dar Boży. Amen. A wy co? Na wywcasy przyszli? A już się powrósła wiązać, wy huncwoty jedne. No, cypko, Adelka, Zuśka, Zosia, cym prędzy. No Józe, do wiązania powrócę. Roch, Kuba, Franek, do nosenia snopków. Pamiętaj ta sobie, po każdej kopce było 10 snopków. A wy młodce? No co wy tak siedzi ta? Józe, szybciutko grabić. Gdzie to macie grabie? Grabić, zbierać? Justysia, a co ty tak tu bałamucisz? Graj do list tutaj, no idzę do Jadwisi, niech się nauczy podbierać. Co ty tutaj, też na wywcasy przyszła? Popatrz, ile tu roboty jest. Wujenka, a wy byście mnie później nie nauczyli? A pójdziesz ty robić? Łanielciu, jakiego macie ładnego tego Lopocka, a jak mu dałeś ta? A na Piotra i Pawła się narodził, to my z Witem ustalili, by tak zostało. Ło, to pięknie i po Bozemu, piękne dzieciątko. Janielciu, a świekra twoja to mi gwazyła, że przyjdzie wziąć do dziecięcia, a ty byś poszła podmienić tam Martusię. A co tak jej nie ma? Ano nie ma, widać z pod obiadkiem dopiero przyjdzie. A, to ty bądź, a ja tam pomogę im trochę, no bo jak wie, tej kości tak strasznie bolą. O Boże, jaki człowiek stary, to takie macińskie życie. Stoją, Żydka się boją. Kosiarze nie...
Osiarze stoją, stoją, wszystka się boją. Osiarze stoją, stoją, wszystka się boją. Południe za trudno, na wieczór za późno. Najlepiej z rana z rosą, ciąć żydko kosą. Maryjko, dalibyś ta co do picio, bo przecie skwar dzisiaj taki jak i wody albo kawy. Zaraz, że przyniesę trochę właśnie wody, kawy, bo mnie strasznie ksyze bolą, taką całą obolało. Tak Martusiu, przecie ostatnio Maryjka nie była tako zbolało, bo przecie trzeba zmiany w podbieraniu zrobić. I boleści i zaraz przejdą. A co idzie i jak u nas ta będzie zniwo. O, ty to dobrze. Nie, że chcę zapomnieć. Tak jest, tak jest. Powiem sikliwie, to jo się tak staro, no przecie starość, a będziecie takie, to będziecie dopiero to cły. Poczta, a mój starość, dzieci, poczta. Wyjdź ta sobie tutaj, tu napijta się trochę, bo przecie skwar naprawdę taki straszny. A nie cała sławność. Masz tutaj kubeczek. Posłuchaj ta, na niebo wzięcie ma być zakończone zęcie. O, będziemy się starać, będziemy. A co tu za facioły wlazły, no mój No Boże. Widziałaś te choroby jasne. No panuś. Daj ta troszkę ty wody. Tak, ojeju, o widzi taką zimno. Mata tutaj. No. Kompotu z jabłek byście dali? Wojtku, dałabym i do dziecka wypiły i kalkę szturchnęły, ale wiesz co, jak świekra anielci przyjdzie z podobiadkiem, to pewnie kiem się niesie i będzie kompot, bo ty taki robotny chłop jesteś, to będzie, będzie. U kompocik by się przydał. A my mamy takie jabłka, takie dobre w sadzie, ło, takie smaczne i no kto ci coś jadł nam podbiero? To od Jadwisi takie małe chodzą, ale ona... To psiknie dopiero. A co ty jakbyś tak tu grajdolis? No widz to, ziołchy tam robią, a ty te znawywcasy znowu przysła. Jak nie z jednej, to i z drugiej strony. Józe do roboty! Bo jedzenia nie będzie. No Józe. To za dzieciska, no. To za dzieciska. To chcecie na chleb nie umieć nawet zapracować. Ojej, te moje krzyże tak jest. Maryjko, nie mam siły, okrutnie gorąco. Oj, miłko, a może byś mi pomogła? Bo jak żeś tutaj dobroci naniesła na ten podobiady. Oj, Milko, toś ty kołoca zrobiła. Milko, przecie mówiłam, że Jaśkowi te 10 murk. Jak będzie wesele, to przecie damy. Ty się tak nie staraj, bo wiesz, ja się tak przyzwyczaję. Aleś ty gospodyni. Przecie córka jak się pacy, nie? To wiesz co, to rozkładajmy i zawołamy ich na podobiadek. Poczta na podobiadek! Na podobiadek, poczta! Gorąco, chodź tam, bo upał straszny! Jaki gorąc dzisiaj, ciężkie też mi. Chodź ta. No ciekawe, co nam tu dobrego uważyli. Damy dobre rzeczy. No to z Bogiem niechaj. A siądzę se ty, chłopie, tu. Ojej, proszę cię o te pani, bo tam... Patrz ta dzieciska, patrz ta, chleb trzeba całować. To coś ty się tak na ciężko narobiły, to zobaczcie jak będzie wam smakował. Gospodarzu, mota pięteckę, żebyś tam mieli na haneckę chęteckę. Będzie chęteczka. Uradna moja hanecka. To i mój zięć wie, że jej to trzeba tak nagadzać. Tadziku, a ty masz krumeckę, żebyś coś farną babeckę znalazł. Ja przydałoby cię. O, piękny ten chleb, piękny. Łoku mać. Weź ze tam rozmów, że tam syra jest widziałam, żeś tu nie zła. Weź ta troszkę syra, syrze to się dobrze smyży. I szare kluski tutaj, i bobry. No. Jeszcze prędzy. No ta dzieci po krumeczce. Po jajecku, dziecku. Dajcie dziecko, chociaż po jajecku. Ło, to naprawdę świnto. Po jajecku. No ta jajecko działa. Daj tam, daj dziewczynkom, daj.
Jajka. Le jajka. Bla. A tu ma ta jeszcze papierek na wiaterek. Weź ta se, dzieci, weź ta se. To ma górecku. O, jak ta piękna kiełbasa się wydarzyła Jaśkowi. Emilko, a toś ta wieprzka bili? Tak. Co było? O, Miso, to wiesz, jak jest u gospodarza? Albo kura choruje, albo gospodarz choruje. No, wiesz, jak to jest. Wim. A, to ty na weselisko. Słuchajta, to będzie weselisko, widzę tutaj. Spróbujcie szarą kluskę na boczku. Spróbujcie, to jest właśnie cebulka i boczek. Spróbujcie szarą kluskę. Jadwisia, widzę do was. Co jest jajecko, by chciał? Ja. Jest? Bo słuchajta, bo jajecko to takie świnto dzisiaj, no bo takie zęcie jest. Nie, tak. Dlatego, bo tak to do Wolbrumia na jarmak się chodzi, tak ze wita i sera, to mamy tak jak świnto prawie na Boże Narodzenie. Łomilce zapomniałaś, daj no kawałce chlebka. O, już łom, Boże. No, nie widziałaś gdzieś Jaśka, Zadelko? No przecież rano byli. No byli, ale ich nie ma. No, nie ma. No same i no frasunek mam z tym Jaśkiem, no tyś tako najstarszą ma córcia i tako z dołdziucha, dobra, a on taki chłód ma. No. Oj Boże, co jest z tym chłopokiem? Ty chumspocie, to ja się za to pofrasuję, a ty mi tu Adelkę bałamucis? No więc to taki synuś najmus młodszy, a ja się tak frasuję, przecież za tobą miejsce ty serce. Oj Matulu, nie frasuj się wiele, przecież za cztery niedziele wesela. Ładny mój pędracku, taki sam jak moje święte pamięci, chłop. Mój ojciec też był takim i własnym, Boże, jakiego ja mam dobrego tego synka, mu pozycięcić, Boże. Chodź ta dziecka, chodź ta na podobiadek. Słuchaj ta, znaleźli się. Słuchaj ta, zobacz ta, jak ten Jasiek z Adelką się miłują, ale będzie weselisko, słuchaj ta, bo to na starość nie wiadomo jak to będzie. Dobrze, niech się tam miłują. A no widzisz, ja to tako teraz samo, bo widzisz jak Jaśka ojciec pomarł, to mi tak markotno nieraz jak Danik facet. O, nie frasuj się, nie frasuj. Jakbyś się dobrze obejrzała, to może byś jaki go znalazła. Tak bardzo ci go miłowała, Maryjko, że nieca mi, jak ci widzę moją Hanusię i tego Jasia. Oj, żebyś ty wiedziała, jak to bardzo serce boli, jak nie ma chłopa. Ojej. Wyjmujemy. Czapki. O mój Boże, Zobosta! Zobosta, jak to nasa Adelka chłopa z ręki ojcy jeść! Oj, Jaśku! Ty się zastanów! Jaśku, ja twojego ojca też tak karmiła! Oj, to teraz wiem, że będzie Adelce dobrze! O! Świekro, gadałam wam, żebyście mu nie dawali cumelka z makiem, bo wczoraj jest od południa do nocki. Ma tatu cumelek z masłem i cukrem i to mu dawaj, tak będzie piskał. A ja w tym czasie Haneckę zmienię, a wy tu siedź tak. A już ci, społ, to będzie rus. Chłopy, koza becy, kuniec już wam nie uciecy. Zachodzi słoneczko. Skoro masz zachodzić, bo mnie nogi bolą, po tym polu chodzić. Chodź ta baby, kozę ubrać trzeba. Chodź ta po kwiatki na miedzę. Piękną ma brodę ta nasa koza. Piękno, będzie urodzaj na przyszłe lato. Kozę obrać trzeba. Uuuu! Boski zielny, a ziarno jak matka siewno. Będzie urodzaj gospodarsko za oborą! Panie Zaki. No ciekawe, czy se doradę tak jak z Haneczką gospodarzu. Razu. I jest! Łooo, Hanesiu! Pierwszy roz, a jaki dobry! Panuś, to więc też daj parę kłosów dla dobrego urodzaju na rok drugi. A za dwa tygodnie zwozić będziemy, jak Bóg pogody da. Oj, daj Boże. Daj Panie Boże, daj Panie Boże. Do przodu. Nie, dziwię się, ale widzę, że to strasznie. Ale widzę, że to jest niezmieniące. Nie chcę, żeby to było zbrakło.
Emopy, ona znowu zajdzie. Gdzie idziesz? Do lasa. A po co? Po drzewo. A na co? Na wioka. A, będzie. Chłopy, ino mucz ta równo, co by wam się bijoki z dzierżokami dobrze trzymały. Tak jest. A umijak mi się. Wszystko, wszystko. Uwazojta, uwazojta, co by wam się kuroki nie upołtrącały. A wartko, wartko. Dobra. A uwazojta, uwazojta. A wartko, wartko, przewirać tymi kijami. Przecież się starałem. No będzie, będzie, bo my coś tam wymusili. No, rozdzemuj, rozdzemuj. Wartko, wartko. O. Takie poprzetrącane, z tego ja powrócę na następny rok zrobię. Następny raz się postarać. To zrobię, to zrobię. O, piękne zboże, jakie grube. Piękne, piękne. Piękne. Obrodziło wam, bo kucha, kucha, a gospodarz jeszcze w stodole stuka. Ano, ano, Bozia dała. O, piękne, piękne, piękne. Wystarczyło, do przednówka wystarczyło. O, czyściutkie będzie. Matko, matko, Jaśko idzie. W moim ogródeczku rośnie rudzycka. Napójni na Jusiu mego kulicka. Nie chcę, nie napaję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, bo jestem młoda. Nie chcę, nie napaję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, bo jestem młoda. W moim ogródeczku rośnie rozmaryn. Powiedz mi, Maniusiu, kto cię omanił. Jasieńko wioska, Jasieńko wioska, bo się w serduszku tak zakochały. Jasieńko wioska, Jasieńko wioska, bo się w serduszku tak zakochały. W moim ogródeczku rośnie jagoda. Powiedz mi, Maniusiu, czyś była młoda? Razem była młoda, jak w boru jagoda, jak w boru jagoda, kochaniec ku niej. Ona była młoda, jak w boru jagoda, jak w boru jagoda, kochaniec ku jej. W moim ogródecku rośnie lilia. Powiedz mi, Maniusiu, czy będziesz moja? Skądże ja mam wiedzieć i tobie powiedzieć, skądże ja mam wiedzieć, czy mnie mama da? Skądże ja mam wiedzieć i tobie powiedzieć, skądże ja mam wiedzieć, czy mnie mama da? Moim ogródecku rośnie rózyska. Napój mi, Maniusiu, mego kunicka. Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, bo jestem młoda. Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, bo jestem młoda. Powiedz mi, Maniusiu, czyś była młoda? Jazem była młoda, jak boru jagoda, jak boru jagoda, kochanecku mój. Ona była młoda, jak boru jagoda, kochanecku mój. Zdrowia, szczęścia, wszystkiego dobrego. Co pan bada, od Boga mi wyszło. Co było w ziareneczku, teraz w kruseczku. Co było w kruseczku, teraz w snopeczku. Co było w snopie, teraz w kopie. Co było w kopie, teraz w sioku. Żeby Pan Bóg dał, Najświętsza Panienka dała. Żeby każda 100 porcji wydała. Szczęść Boże. Witojta nam, mozni panowie. Coś te na nasze skromne progi przyjechali. Tak hen za Warszawy, bo rok temu
mości nas prezydent Mościcki, też ze zniwa piękne zrobił w spale. Jakiś wielki szacunek dla nas tutaj przyszedł, że panowie Mozni do nas przyjechali i naszą robotę usanowali. Przyjęliście od przodownicy ten wieniec koroną zwany na skromniutki. To bądźcie w naszych progach i pobyćcie trochę, panie. Powie pan, słuchajcie. Syneczku sieci, to ci sama przepióreczka wleci.